Maya pat magrasya nga bakpo kaya kayungan. Kaniti pong kaya katang kapag masusyan, pakiabiatala, karing kaya katang panalangin, ding makatuking intentiones. Pasalamat dadi, Jose Pepe Hison, Christian Rona Gomez. Birthday Thanksgiving, Oscar Musni at Telma Gozun. Special intention, PIH Downey Hospital ER staff. Speedy recovery, Brandon Ozawa, Conchita Guanzon, Lia Munichi, Lamberto Santos, Mario Supan, at Bel Trinidad. Healing Anselmo Kayanan. Antimurin din sablang kaladwa king purgatorio, ding kaladwada di Father Lorenzo Death Anniversary, Father Elmer, Domingo Senior, Lamberto, Mariber, Santos Jr., Elizabeth, Danilo, Mother Lucia, Father Lawrence, Felicissima 40 Days, Diosdado, Corazon, Rodolfo, Gloria, Felino, Eutrosinio, Jose, Lito, Lucas, Consuelo, Leonor, Librado at Aleli. Makiabetang po king dalita pamuklat. Kinaginingin pa po ng anak po ng Banal Espiritu. Amen. Ang grasya ng ginutang Yeso Kristo, ang lugod na ng Diyos, ating pamakyag ng Banal Espiritu, mantabi kay kaingan. At kekan timurin, Maya payabak kay kayo po. maya payabak po among. Ting mi kakapatad, bata nga bebeng matampang ganap kaniting kapag masusyan, amin ang talapat pagsisyan din kasalanan tamot, hanyaran ng lunos na at kapatawaran ng Diyos. Ika o Ginoo, ingka kong sikanan.
Ingkuta akakong santungan, Ginoo pakalulu. Ginoo pakalulu. Iking pagmulan ning sablang kasalpantayanan at kaligtasan, Kristo pakalulu. Kristo pakalulu. Iking sasaw kay kaming aluguran ming Diyos, king mabilog ming puso, king mabilog ming kaladwa, at king mabilog ming sikanan, Ginoo pakalulu. Ginoo pakalulu. Ing Diyos sa may paintuto, pakaluluwa na katamo, at king pangapatawad na rin kasalanan tamo. Idala na katangan sana, king biye, alanganga, Amen. manalangin tamo. O Diyos, ning meto sikluban, sa sambanda ka bilang Ginoo. O Diyos, sa langlikat, malapit kaya kami. Masaya kaming mamausib pa kaya ka. Iba't kaniting kukupa sa yato, makalawe kami king kaya kang kasunduan. Papanatilyan mo king metong, king kaya kang kapayapan, at panatag king lugod mo. Itiyadon mi, king kapamilatan ng ginuming Yesu Kristo ang anak mo, ang mabibi at magari kang bemot ng Banal Espiritu. Metong mo king panga Diyos, manggaman king alanganga. Amen. Pamamasang iba't kinlibro ning Exodo. Inyang mibalik kay Moises, karing tao, selita ng karelo, isablang iyutos na't patupad ning Ginoo. Nga nangang mekibat king metong siwala, tuparan milangan, din sablang kautusan abinyena ning Ginoo. Binili ng Moises king metong kasulatan, insablang inutos na ning Ginoo. Itang kabukasan, abak kamaranon, mitalakad yung metong ay altar, king lere bundok, at saka mitalakad labing adwang asya sa bato. Mga intulid yo, imbalang metong kareti, king metong karni labing adwa ng tribu ng Israel. Kay ba't mitubo diyang mapila na kainakan alalaki? Bandulok karing ayin para king Ginoo, at midahon mga pilan abako, bilang ayon sakripisyong pisulu-suluan. Kinuha ng Moises yung kapit na kindaya, at binilino king maragula-lulanan. Sinabog na king altar ing mitagan. Kay ba't na nito, kinuha na yung libro ning kasunduan, at binasa ng masikan karing tao. Ngarang may kibat din tao, tuparan mingan apdaptan, insablang inutos no ning Ginoo. Kinuha na kanitang Moises indaya karing lunanan, at pisika na la kaniti ring tao. Nga nakarelo, itiyo indaya, at tanda na ning kasunduan, at tinatag ning Ginoo. Kambeyo kanitang binyeno, binyena lang kareti, sablang kautusan. Amano ning Ginoo. Salamat, King Diyos. Iyang pangya king Diyos, imetong ayayin ning kapasalamatan. Iyang pangya, King Diyos, ing metong ngayayin ning kapasalamatan. Ing mayupayang tutu, ing Diyos sa Ginoo, magsalitayo. Ausaning mabilugayato, manibat king aslagan, ang gaking albugan. In Diyos sa slagyo, iba't karinsyon, in syudad asakdal king legwan. Iyang pangya, King Diyos, ing metong ngayayin ning kapasalamatan. Ngano, tipunan nyo la rin taong tapat, ing bale na may kikasundo ka ko. Kambena ning karelang ayon sakripisyo, ing banwa papasyag no, king in Diyos makatuliran nyo, iya mismo ing ukum. Iyang pangya, King Diyos, ing metong ngayayin ning kapasalamatan. Ing sukat king Diyos, akeng iyayin, yo ing kapasalamatan, at kay kang pangako king kakatas-katasan, kay kang tuparan. King oras ning kay kayong kaligaligan, maus kayo kanako, iligtas na kayo at parangalan nyo ko. Iyang pangya, King Diyos, ing metong ngayayin ning kapasalamatan. Parangalan tayo po ing maya pabalita.
Ako ing dalan, ing katutuan at ingbi nga naning Ginoo. Alang malyaring mirasing ipa, nung emo king kapamilatan ko. Ang Ginoo mantabi kay kayo, At kekan timurin. pamamasaking may pabalita, agpangkang San Mateo. Ligaya keka, O Ginoo. Serita niya namang Jesus, karing tao, ing metong pangtalimhaga. Ing kayarian na ning Diyos, kawangis niya ning metong nga taong sinalbag, maya pabini, king kayangasikan. Misa na bingi, kabang matutudla ring sabla. Di natanging kasalang na. At sinalbag yang bining marawak adikot. Busala ning trigo at sakaya meko. Inyang tinubo at memo ngayong trigo, linto mo naman ning marawak adikot. Nyaring alipanan ning menasik linapit lakayat ngara. Puwari mayap abining silbagyo, Ginoo. Makananong mika samot dikot ang marawak. May kibat siya, dapat na yan ning metong kong kasalang. Kitang daring kayang alipan, buriyo pong putputan ming dikot. Aliyo, nga nang may kibat. Magkangking pamamutputyo, pati trigo tuki. Pabura niyong parehong tumubo ang gaking panaw na ning pamamalot. Potong oras ng palutan, 7 ko karing talapalot. Tipunan niyong mumuneng dikot at sakayo aptasan at dulukan. At tipunan niyo king kanakong kamalig ing trigo. Ing mayap ng balita ning kay katamong kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo, makiramdam tamo po king umilya. Gandang morning. Good po morning ulit. po. Kamusta po kayo? Kasi nilindol tayo, no? Tapos ng malalakas na ulan kahapon at kagabi, no? Lindol naman. No? So yan po yung panahon natin dito sa mundo. Paiba-iba. No? Umuulan, mainit, ayan, may lindol pa. Pero sa kahit anumang panahon, wag po natin kalimutan, sabi nga ng ating intansim, kailangan ay purihin natin at sambahin ang Diyos. Kailangan ay patuloy pa rin nating sambahin at pasalamatan ng Diyos. King balang panahon, ing Diyos mipuriya. Alam niyo po, isang tumimo sa akin na nung ako'y nag-aaral pa ng elementary sa Philippine history, na hindi ko makalimutan, ay yung blood compact ni na Legazpi at si Catuna. Blood compact nung ginilitan ng kanilang braso, ito, ay kamay. Tapos pinagdikit parang bolt in. Para sila nag-bolt in. Napaka-symbolical po para sa akin ng ganun. Para bagang yan ang simbolo ng pagkakaisa. Parang simbolo ng pagkakapatiran. Para bagang dito itong mga Kastila at si Catuna, ang tribo ni sa Catuna, ay nagiging magkakapatid, magtutulungan, magmamalasakitan. Yan po yung blood compact. Di ko alam kung itong ginawang ito binasa nila sa Bible. Nung panahon na yun, 1500s, iilan lang yung nakakabasa ng Bible. Lalo na written in Latin and Greek at Hebrew, Aramaic. So wala namang ganong nakakabasa nito. Pero siguro narinig din nila. No? Kasi sa ating pong ebanghelyo ngayon, yung blood compact ng Diyos at ng Israel ay ginawa sa pamagitan din ng dugo. No?
dugo ng mga hayop. Katapos ipinahayag ni Moises ang reglamento ng Diyos na ang dapat sundan ng Israel. Yun naman ang pagtugon ng Israel na sila'y susunod at papasailalim sa kautusan ng Diyos. Tapos winisik yung dugo para bagang to seal that covenant, to seal that agreement, that holy agreement na simula noon, itong Israel, walang ibang kikilala ng Diyos, kundi tanging Diyos lamang na nagligtas sa kanila sa pagkaalipin sa Egypt. At ang Diyos naman, ituturing niyang espesyal sa lahat ng bansa, itong Israel. Payayamanin niya at mamahalin, iingatan, aalagaan. Sa atin po bilang Kristiyano, ang ganitong parang blood compact between God and us ay nangyayari sa binyag. Para sa atin yung binyag, ang seremonya, ang ritual ng ating blood compact with God. Ito yung pumalit dito sa ginawang ito ni Moises. Sa binyag, para bagang sinasabi natin, susundin natin ang lahat ng habilin sa atin ng Diyos. At tayo naman ay tuturing niyang mga anak niya, pamilya niya. At ang dugong ginamit para to seal this covenant ay ang dugo ng Panginoong Jesucristo. Sabi nga, ibubuhos niya ang kanyang buhay para sa ating kaligtasan, para sa pagpapatawad ng kasalanan. Kaya parang magkaano po dito sa istorya ni Moises ito. So para sa atin ito, sa binyag, doon nangyari itong bagong tipan. Itong tipanan ng Diyos at ng tao sa pamamagitan ng dugo ng Panginoong Hesukristo. Kaya wag po nating kalimutan na tayo nakipagsabuatan na, nakipagkasundo na nung tayo nabinyagan na ang buhay natin dapat buhay na laan sa Diyos, alay sa Diyos, sa pagtupad, sa pagsunod sa Kanyang kalooban. At tayo naman ay umaasang tayo Kanyang aalagaan, poproteksyonan. At higit sa lahat, ipagkakalob sa atin ng buhay na walang hanggan. Kaya alam niyo po sa mga matanda natin, sa mga matatanda, ayaw nilang ipagpaliban yung binyag, lalo sa mga bata. Kasi dapat kagad magawa itong banal na tipanan ito para yung isang bata kaagad parang mapabilang sa poder ng Diyos, sa pamilya ng Diyos. At paniniwala naman po natin sa binyag, tumatanggap tayo ng ang special na pagkalinga at pabor o biyaya sa Diyos. Yung mga matatanda natin, ganyan, no? Kaya kapag sakitin yung bata, salonera, kagad nila sasabi, pabinyag mo na. Well, tayo po, ano bang tingin natin sa gano'n, no? Na pag nabinyagan, may espesyal na pagkalinga ang Diyos sa isang nabinyagan. Pero yun po yung paniwala ng mga matatanda. Pero para sa atin, talagang nagiging special tayo. Kasi sa dami ng tao sa mundo, sa binyag, ginagawa tayong isang special ng Diyos na tayo ang kanyang pamilya, mga anak. Yun po'y mga hulugan, hindi lang ng isang karapatan ng biyaya ng Diyos, kundi ng isang tungkulin, ng responsibilidad
Just imagine, no? Pamilya ka ng Diyos, tapos ang sama-sama ng ugali mo. Pamilya ka ng Diyos, tapos ikaw ang pinakamasungit at pinakamaramot sa lahat. Parang hindi bagay, di ba? Kaya kalakip ng opportunity, isang karangalan na maging anak ng Diyos, yung responsibility natin na may pamalas, may pakita. Tunay nga tayong espesyal. Kasi kung yung ibang mga tao, hindi sinasabuhay ang kabutihan, ang matuwid na buhay, no, ang pagmamahal, pagpapatawad, kabaitan sa atin na sa pamagitan ng binyag, napabilang sa pamilya ng Diyos. Ito yung dapat ang makita sa atin. Ika nga ng Panginoong Jesucristo, you are the light and salt of the earth. Okay? Kaya sa araw pong ito, let us remind ourselves dun sa ating blood compact sa Panginoon. Yung isang banal na tipan na nangyari nung tayo nabinyagan. Nung tayo nabinyagan, dun tayo pumirma at sumang-ayon na ang buhay natin ay laging isang laan sa Diyos, isang pagtupad sa kalooban niya at kagustuhan. Habang siya naman habang tayo nabubuhay, tayo kanyang kakalingain at aarugan dito sa mundo. Pero more than that, He will give us eternal life. Amen. Ngayon po yung ating idulog sa pananating mga kaibigan, tayong lahat na inialok ng Diyos sa atin ang isang banal na tipan sa pagitan ng kanyang anak na si Jesucristo para tayo maging miyembro ng banal niyang pamilya. Sa bawat panalangin ating isasagot, Ari ng ligaya, pakiramdaman mo kami. Ari ng ligaya, pakiramdaman mo kami. Para ka rin sa blang Kristiyano, makinabang langan sa kinasakramento ng pamagpenitensyo, balang agad makapakikasundukin Diyos at karing aliwa, ipanalangin taking Ginoo. Ari ng ligaya, pakiramdaman mo kami. Para ka rin sa blang obispo at pari, kambening makaapostol, akaya panlub, aratilasan ng makasadyang lumingap, karing manintun pa may kakasundo, ipanalangin taking Ginoo. Ari ng ligaya, pakiramdaman mo kami. Para ka rin sa blang mga ilangan, atuklasan desa ay Kristo, karing magmasabal karelo, king espiritu nin lugod, pamikakapatod, ipanalangin taking Ginoo. Ari ng ligaya, pakiramdaman mo kami. Para kay katangan makatipon keti, manakit tasa ng tula, king pamipatutukang Kristo, kapamilataning pamanyapat tang mayap, karing aliwa, ipanalangin taking Ginoo. Ari ng ligaya, pakiramdaman mo kami. Ngayon po, ang tamo'y sarili tang kapagnasan. Ginoong Jesus, lipat din kaya kaming kainan, ipaintulot mong apayas lagming lugod mo, king yato, kapamilataning pamakyapos mi kaya ka. Ing bukod mong kapagnasan, ing luguranda ka, ading paraming tao. Antimo ng makanano mo king liguran. Ikang mabibiyat magari, manggaman, king alanganga. Amen. Dito pong makasadyang mag-offer, talakad na lang. Ikanta tayo pong dalit para king pamagsadya karingahin. Kakong Diyos, kakuyang-yang pang alaka, peka mayaman, bilang ako, kapuryan, timbig kalug na kaligtasan, mapaglunos yan
kasakitan. Tingka kong Diyos, kakuyang-yang pa. Alak ka, Eka Mariama, bilang kako, kapuriya, higpit kaloob na kaligtasan. Bilang kako, kapuriya, higpit kaloob na kaligtasan. Manalangin kay pakamalang kapatid, banting kay katamang daon, matanggap yara paning Diyos, si Panglubos mayupaya. Tanggapan na sanang ginuiting daon karinggamat mo, king kapuri at ikaligaya ning kayang lagyo, king kaya kataming kasaplala, at king mabilog ng Santa Iglesia. Uy, paming miglalang, tanggapan mo reting keke ngayon, at mananasan ang iting sakripisyo ning kapurian, linisan na kay pusot kay sipan, at gawa na king parating makasadyang sumuyo keka. Tiyadan mi king kapamilatan ng Kristong ginumi, Amen. ing ginuman tabi kay kayo, At kaya kang timurin, yat nayor en puso yun. makayat na no king ginu. Pasalamatan tayong ginu a Diyos tamo. Iti karapat dapat at matulid. Tunepin karapat dapat at matuli ding pasalamatan da kang parati at nuwang karinoy pa, Diyos king alangang galubos mayupaya, kapamilatan ng Yesu Kristong ginumi. King dali sa lugod pag masusyan ming kayang kamatayan, king mabiya kasalpantiyan papasyag ming kayang pangasubing mebye. King ganap pakapanaligan panay ming panyatang ng mitmong kaligayan. Mulinita kamberi sa blangkoro, ring anghel karing banwa, daralit ming kekang ligaya lantok ng ngaming babye kapurian kekang. Banal, banal, banal yung ginu, Diyos sa mayupaya, mitmuyeng banwa tingyatu king kekang ligaya, o sana king kakatas-katasan, mapalad yung daratang king lagyuning ginu, o sana king kakatas-katasan. Tunay kaping banaloy pa, ikaing panibataning sablang kabanalan. Hulinita pagparalampumi, pabanalan mo sa retingayin king espiritu mo, ban para kaya kami malyalalang katawan at daya ng ginuming Hesu Kristo. Bayami daw ang kusang loob, king pamaylas at kamatayan, kinwaning tinapi at pasalamat siya kaya ka. Piraso na binyene ka rin kayang disipulo nga natanggapan niya itikongan at kananya. Itiin ka na akong katawan, amidawon para kaya kayo. Makanya mo naman kay baning apunan, kinwaning kalis, pasibayang pasalamat kaya ka. At binyening kalis, karing kayang disipulo nga natanggapan niya itikongan, minum ko kaniti. Itiing kalis ning kanakong daya, ing daya ning bay talang hanggang tipan. Ami bubu para kaya kahit para karing sablang tao, banketa may patawaran na ring kasalanan. Daptan niya iti bilang kapigaganakan kanako. Ipasag tayong misteryo ng kasalpantayanan. Gaganakan nyo igpa, ing kamatayan at paman nyo binang may biyaning anak mo. Daram kaya kaiting tinapi ning biyating kalis ning kaligtasan. Laiming pasalamatan kaya ka, ing pepalyarian mo kaming matampang talakadarapan mo ban sumuyo kaya ka. Mapakmabaming pagamwa mo, king ikaming ansanang misulusulo, king katawan at dayang Kristo, tipuna na kaming anting metong ning banal espiritu. Ganakan me o igpa, ing Santa Iglesia mong makalaganap kimeto yato, ban biganap yung ilugod, kambe ng Francisco kaya kaming Papa, at Florentino kaya kaming Obispo, ading sablang pare. Gana ka muna naman din kapatid ming Pepay Nawan at Manilayang Sibling Mie,
lalong-lalo na ang talasuyo mong Laureano, Cambera de Domingo Senior, Domingo Junior. Ading alopang mayang nabiye, tanggapan mo sana king maligay mong harapan. Pakaluluan mo kengan, gawan mo kengang karapat dapat magkabit king bilang hanggap. Ban kaya benang Maria, ing Birhen do ning Diyos, kambenang San Jose kayong esposo, kaya bering apostol at ding sablang santo, at tinupad kimal mong kaburyan, king kaya kabaning panawun, puryanda kat paligayan, kapamilatan ng Yesu-Kristong kekang anak. King kapamilatan ng Kristo, kambenat kaya, ipang mayipayang tutu, kagumning banal Espiritu, pupuryanda kat parangalan, manggaman king alanganga. Mapaminto king amayan tala pangabos at may bukim balalan taro, nga tamang yaning mangangas, manalangin. Igpami ayat Chubanwa, chubanwa, misamban niya ing lagyo mo, datang ke kami ing kayarian mo, mipamintuan ing lub mo, ket isulip antibanwa. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibiyemo ke kami king aldongeni, ampon ipatawad mo ke kami, ding salami ke ka, anting pamamatawad mi, karing mi kasala ke kami, mga yemo ke paisawol king tukso, nunay kabos mo kami, king sablang marok. Igabos mo kami o Ginoo kisablang marok, malugod mong pagkalubing kapayapan king panabon mi, bangking kasaupan ing kekang pakalulu, parati kaming mikabos king kasalanan, at binigtas kisablang kaligaligan. Kabang maninaya kami, kambening maligayang kapanaligan, king panyatang ng Yesu-Kristo, ang kaming talapangabos. Uling ke ka ing kayarian, at ing kayupayan, at ing ligaya, manggaman king alanangga. O ginuming Yesu-Kristo, sinabi ka rin kaya kang apostol, ing kapayapan lalakwang ko kaya kayo, ing kapayapan ko babiya ko kaya kayo. Mo sana babalik dan din kaya kaming kasalanan. Anong lawin mo yung kasalpantianan ng kaya kang iglesia. At pamayapan mo yung pambilugan at pangking kaburian mo. Ika mabibi at magari, manggaman, king alanganga. Amen. Ing kapayapan ng ginuman, tabi sana kapilan man kaya kayo. At ke ka timurin. Kakapatatangan po, masaya tamang yung pupugayang kapayapan. Kapayapan, kaya kaingan. Kapayapan, kaya kaingan. Kordero ning Diyos, amilalako king kasalanan ning yato, pakaluluan mo kami. Kordero ning Diyos, amilalako king kasalanan ning yato, pakaluluan mo kami. Kordero ning Diyos, amilalako king kasalanan ning yato, ibiyam mo kaya kaming kapayapan. Yung kordero ng Diyos, yung milalako king kasalanan ng yato. Noon tamang may yaos king apunan, yung kordero. Ginoo, kung matampang tanggap kaya ka, dapat ikas may nga mano mo, kumayap na ako.
on the day that I called from the snares of the dark. Oh Lord, save my life, be my strength. How can I repay the Lord for all the goodness He has shown me? I will rest the call of salvation and call on His name. I love the Lord. I love the Lord. He is filled with compassion. He turned to me on the day that I called from the snares of the dark. Oh Lord, save my life, be my snares of the dark. Oh Lord, save my life, be my strength. Siklaw tamo po, panalangin kang San Jose, itamongan po. Bapu talalingap ning talapagligtas, esposo ning nuwana Birhen Maria, kaya kayong Diyos, penibala na yung anak ng bugtong, kaya kay Maria, binili na yung kapanaligana. Kambe mo'y Kristo, mi katawan niyang tao, nuwana San Jose, kaya kami mo naman, ipakit mo ing metong kang igpa, at tayran mo kami, king daklat ning biye. Aduan mo para kay kaming grasya, pakalulu, ampon sikanan pilubluban, at ipanlualo mo kami, karing sablang marok. Amen. Orasyo Emperata laban king COVID-19, itamongan po. O mapamakalulu, ampon mapagmalasakit, ay higpami. Lalapit kami keka, kaniting masipit apamangailangan mi. Aduan mi keka, ing kambilan na tingatan mo kami, laban king COVID-19. Amigdalang dakalakasakitan ke kami, at may kamatena, karing dakal ataw. Aduan mingeni keka, ing balikdan mo kaming mitmong lugod, at iatsyat me ke kami, ing makawulo mong gamat. Ing takot miking sakit at kamatayan, alilan mong kapanayan. Pasiknangan mo ing kasalpantayanan mi, at palusukan mo ing masabal mi, king metong at metong. Ipanalangin mi, ang tabayanan mula, ring taong mitutukan manintun panulo, para kaniting makayawang sakit, at mampat king pangakalat na. Ipanalangin mila ring pekapon ming pambansa at lokal, ban mamili at salila mo, karetang bakunang tutong makaligtas kaniting sakit. At inggawan da iti makasalikot, at bukod mong para king kapakanan ding memalen. Bendisyon mo sablang pamagkapilit mi, ban mapupus na iting pandemya king bansami. Ipanalangin mila ring doktor, narsis, at ding sablang lilingap karing misalunan. Ban makasuyula, karing masakit, kambening belwan at masabal. Pagkalaman mo lang kabulasan, king kaisipan at katawan. Pasiknangan mo yung pamagtagulaling, ding sarili ra, king pamaglingap karing masakit. E mula paboren miyayawa, kaniting sakit. Ipanalangin milaretang miyawa na, kumayap na lasanang malalagwa. Ingatan mo la, retang lilingap karela. Pagkalaman mo lang alananggang kapainawan, detang mengayaw nabiye. Pagkalam mo kaya kaming grasya mo, kareting masakit a panahon. Ban magobra kaming miyabe-yabe, para king ikakayap ding sabla.
at ban makasaup kami, karetang mangailangan at pakakalulo. Manano na sana, paulining masabalat pa magmalasakit mi, para king metong at metong, mikabyos kami ngalang kasasagkulan, kaniting krisis. Layon tayra na kami, king pamagbayong loob at kabanalan. Iti yaduan mi, king kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Lalam na po ning kayampunan mo, magsakdal kaming magkanlong, o kabanal-banalan ayin duning Diyos. Emo sana pisawili, ingaklis mi keka, king kakulangan mi. Nune, bagkus mo kaming ikabos, king sablang panganib. O maligaya at kanunwanan a Birhen. Amen. Birhen de los Remedios, induning kapaldanan, Ipanalangin mo kami. San Jose, Ipanalangin mo kami. San Rafael Arcangel, Ipanalangin mo kami. San Roque, Ipanalangin mo kami. San Lorenzo Ruiz, Ipanalangin mo kami. San Pedro Calungsod, Ipanalangin mo kami. Santa Rita Nicasio, Ipanalangin mo kami. San Agustin, Ipanalangin mo kami. Patulunan ming Santa Monica, Ipanalangin mo kami. Manalangin tamo. Oy, paming malugod, babiyeme ke kaming katawan at dayanin ke kang anak. Ban apapagbaywan mo yung ke kang biye ka ring puso mi. King ke kang pakalulu, ikabos mo kami. At idalaking biye lang hanggang pagmasusyan mi kaniting Eucharistia. Itiyadan mi king kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Ting ginum, antabi ke kayo. At kekan timurin, Bendisyonan na kayo ng Diyos sa may pahintuto. Ingi pa, amponing anak, amponing banal espiritu. Amen. Mayari ning kay katang kapag masusyan, niya umeta ng eniking lugod at kapayapaan ng Kristo. Salamat, King Diyos. Dakal po salamat, maya poras kay kaingan. Gandang araw, paano pong salamat, ingat lang. Ayan, umuulan na naman po. Thank you. Thank you. Miras na bininyagan, in pamikawanitangan, bendisyon, Diyos na wituan, kakatayang babakalan. Amano napakamalan, amano mabikasalan, o sali karalumduman, yaring kakang paniwala. Mayapat magrasyang oras kay kaingan po. Kumusta na kayo? Palagi ko pong kayabeking panalangin ko. Mekat, dakal na po ring sasengsing kay katamo. Uli na niting daranasan tangin ng pandemic. Dingmila ko kabyayan o kapanintunan ng Nebawa City. Ding may ulila at may sakit no king COVID-19. Ding aliwa baka mainit na lo. At mabubuisit uling nga makalwalwal. Panalangin ko pin po yung sana akabisan tayo ng pare-pareho yung negatibong epekto ng iti king kakatang pangkalahatan na kalusugan king pamikamatawan man o king mental at spiritual well-being tamo. Ipagtapat ko po kay kayo kaya being pisamban karing mituran financially kaniting pandemic. At pagkalungkutan ko pong pagtapat kay kayo, kinging parokya tamo, kabilang niya kareting mituran. Kareta pong first 9 months ko kaya king parokya, uling bintang ko kaya ni May 22, 2019. From June 2019 to February 2020, ikwata mo pong meka likum o meka save dita. Pero inya pong magbunging pandemic
pandemya, ditak-ditak, magigisan at may gisan na po rin. Kasi naman po, isusundin kaya katang gastusin. Yung pasweldo tamo, yung pangamayad kuryente, yung pondanom, yung maintenance tamo, then aliwa pa pong programa nga dapat ang tustusan. Siyempre po may bawas na resisin ba at may lakota mo rentals kareng king hall, ang po pa king mortuary niya makanyan pong nanapin may langining kaya katang kabaning tipan uli na niti then po nga bego keng finance council ay happy balak ni yung gawang programa bang sa pantaya po yung kaya katang parokya. At ini pong programa ngayon dinamyan titulong sa king parokya ng Santa Monica Kayadwangan, Daka. Iti pong programa nasa na yung makali kong pondo para panustos ka rin sa blang pamangailangan ng parokya tamo. Makanano kayong makapakyabe? Lapitan nyo lamang po rin abe ko kayong Paris Finance Council baan makapagpalista kayo. At adinanda kayong karagdagan informasyon dikil kaniti. O kaya iskan yung code king baba. Sa asan ko po, kaya kayong taus pusong pamakyadwangan kaniti. At mananasana yung ginong Diyos, amayupaya, yan ang balang mablas, king kaya panyod ganaka. Ini po yung kaya kayong talasuyo, among nga rin sarano. At bendisyonan na kayo ng Diyos, amayupayan ko to. Ingid pa, ang poning anak, ang poning banal Espiritu,